Ystafell Yr Ymlusgiaid, Pennod 3. Petai hwn yn llyfr I ddiddannu plant ifanc, fe fyddech chi'n gwybod beth oedd i'w ddisgwyl nesaf. Gyda phawb o'r diwedd yn gwybod pwy oedd y dyn drwg a'r cynllwyn dieflig wedi'i atal, byddai'r heddlu'n cyrraedd ac yn taflu Iarll Olaf yn y carchar am weddill ei fywyd. Yna byddai'r plant dewr ac anturus yn mynd bant I gael pizza a byw'n hapus am byth bythoedd mwy. Ond llyfr am y Baudelairiaid yw hwn, ac mae mwy o siawns o weld wncw mawd yn dod yn ôl o farw'n fyw nag sydd gan y tri hyn o fyw'n hapus am byth bythoedd mwy. Doedd atgyfodi wncw mawd ddim yn bosib wrth gwrs, ond teimla'r plant fel petai peth o'i lawenydd wedi dod yn ôl I Ystafell Yr Ymlusgiaid wrth brofi, unwaith ac am byth, cymaint o ddihiryn oedd Iarll Olaf. Llygad yw hwnna, mae hynny'n siŵr, meddai Mr. Poe. Iarll Olaf o'ch dych chi, does dim amheuaeth. A does dim amheuaeth chwaith nad ydych chi wedi'ch arestio. Rydw unau heb amheuaeth mewn sioc, gyhoeddodd Dr. Lucerfont, gan godi un o'i ddwyr o rhyfedd yn ddramatig at ei ddalcen. Fyne hefyd, cytunodd Mr. Poe, gan gydio ymraich Iarll Olaf, rhag ofn iddo geisio dianc. Violet, Kraus a Sunny, rwy'n gofyn I chi faddau I mi am beidio a'ch credu ynghynt. Mae'n anghredadwy fod hwn wedi dod I chwilio amdanoch, cocio bod yn gynorthwyydd I wyddonydd, ac wedi cynllwynio unwaith yn rhagor I ddwyn eich ffortiwn. Tybed beth ddigwyddodd I Gwstaf, cynorthwyydd go iawn yn cwmawd, pendronodd Kraus yn uchel. Petai hwnnw heb ddiflannu, fyddai cwmawd ddim wedi cyflogi Iarll Olaf. Bu Olaf yn dawel drwy gydol y trafodaeth hon. Byth ers i'w datw ddod i'r golwg, roedd ei lygaid sgleiniog wedi gwibio ymyl ac acwn gwylio pawb yn ofalus, fel y bydd llew yn pwyso a mesur gyr o antilopau, cyn penderfynu pa un fyddai orau I ddoi ladd a'i fwyta. Ond pan sonwyd am Gwstaf a gorodd ei geg. Mae Gwstaf wedi marw, meddai. Un diwrnod pan oedd o'n mynd am dro I gasgu blodau gwyllt, fe foddais I yng ngors y grachen. Yna, fi ysgrifennais I nodyn ffug yn dweud ei fod e wedi penderfynu ymddiswyddo. Edrychodd Iarll Olaf ar y tri phlentyn fel petai'n mynd I redeg draw atynt a'i tagu bob un, ond yn lle hynny, safodd yno'n anghyffredin o lonydd, a rhywsut roedd hyn hyd yn oed yn fwy brawychus. Ond dyw hynny'n ddim o'i gymharu ar hyn rwy'n bwriadu wneud gyda chi'ch tri. Chi enillodd rownd gyntaf gêm, ond fe ddof yn ôl rwy'n addo. Rwy'n benderfynol o gael eich ffortiwn a'ch gwaed. Nid gêm yw hon y dyn dieflig a chi, meddai Mr. Poe. Gemau yw chwaraeon fel polo dŵr a dominos, ond mae llofruddiaeth y drosedd, ac fe ewch i'r carchar am hyn. Rwy'n mynd i'ch gyrru chi orsaf yr heddlu yn y ddinas y munud yma. O, drato, allai ddim. Mae'n Harry'n racs Jibidaires. Dim ots, fe allwn ni fynd yn jeep wncw mawd yn lle hynny, ac allwch chi blant ddilyn yng nghar Dr. Lucerfont. Fe gewch weld y tu mewn I gar meddyg wedi'r cwbl. Efallai y byddai'n haws rhoi Steffano yn fy nghar I ac i'r plant ddilyn, awgrymodd Dr. Lucerfont. Rhaid cofio bod corff Dr. Maldwyn yn fy nghar I'n barod. Wel, meddwl Mr. Poe, mae'n gas da fi siomi'r plant a hwytha wedi cael amser mor galed. Beth am symud corff Dr. Maldwyn i'r jeep a does da ni ddim aiot o ddiddordeb mewn gweld y tu mewn I gar meddyg, meddai Violet yn ddiamynedd. Dim ond dweud hynny I osgoi cael ein gadawd a Iarll Olaf wnaethon ni. Ddylech chi ddim dweud celwyddau blant, meddai Iarll Olaf.
Gobryn eich bod chi mewn sefyllfa i roi gwersi moesol i Brett Olaf, dywedodd Mr Pown chwyrn. O'r gorau Dr Luke Fent, ewch chi a fe. Ar hynny, cydiodd Dr Luke Font yn Iarll Olaf, gerfydd ei ysgwydd ac un o'i ddiwylo od o stiff, ac arweiniodd y criw allan o Ystafell Yr Ymlusgiaid a drws y ffrant. Wrth gyrraedd y rhiniog, oedodd i droi at Mr Pow a'r plant gan wenyn fain arnyn nhw. Dywedwch ffarwel wrth yr amddifaid Iarll, meddai Dr Luke Font. Ffarwel, meddai Iarll Olaf. Ffarwel, meddai Violet. Ffarwel, meddai Claus. Pesychodd Mr Pow yn ei hancas a hanner codi i law fel petai'n chwifio i ffarwel. Ond ddywedodd syni rhywun gair. Edrychodd Violet ar Claus arni gan hanner disgwyl clywed hwch, neu un o'r synau eraill oedd ganddi i ddweud da bo chi, neu hwyl fawr. Ond roedd syni'n rhythu'n benderfynol ar Dr Luke Font ac ar amrantiad llamodd i'r awyr a'i gnoi ar ei law. Syni, ebychodd Violet, roedd hi ar fin ymddiheuro am ymddygiad ei chwaer pan welodd law Dr Luke Font yn dod yn rhydd o'i fraich ac yn syrthio i'r llaw. Wrth i syni ymosod arni eto, gwnaeth y llaw sŵn fel pren tenau neu blastig yn cracio. Doedd e ddim fel sŵn cnawd ac esgyrn o gwbl. A fan edrychodd Violet ar ben draw braich Dr Luke Font, doedd yn o'r un diferyn o waed nac o ôl unrhyw ddolir. Yr hyn a welai hi oedd bachyn metel sgleiniog. Edrychodd Dr Luke Font ar y bachyn hefyd, ac yna ar Violet, gwenyn ffiaidd. Yna hegodd y ddau ddyn trwy ddrws y ffrant. Y dyn a bachau yn lle dwylo, gweddiodd Violet. Dyw e ddim yn ddoctor o gwbl. Un o griw Iarll Olaf yw e. Yn reddfol, neidiodd Violet i gyfeiriad y gyfod, lle bu'r ddau'n sefyll, ond yn ofer, wrth gwrs. Doedd nhw ddim yno. Gallai weld y ddau'n rhedeg nerth eu traed heibio grychoedd siap seirff. Ar ei hôl nhw, boediodd Claus, a dechreuodd y tri fflent yn ei heglu hi i gyfeiriad y lawnt. Ond rhwystryd hwy gan Mr Pow, a safodd yn stond yn y drws. Na, meddai'n gadarn. Ond y dyn a'r bachau yn lle dwylo oedd hwnna, gweddiodd Violet. Fe fydd e ac Iarll Olaf yn dianc nawr. Allai ddim gadael i chi redeg ar ôl dau droseddwr peryglis, atebodd Mr Pow. Y fi sy'n gyfrifol am eich cadw'n ddiogel, a na i ddim caniatâd neb wneud unrhyw niwed i chi. Ewch chi ar ei holau nhw, te, gweddiodd Claus, ond brysiwch da chi. Trodd Mr Pow fel petai ar fi'n mynd ar ei holau go iawn, ond stopiodd yn stond pan gwelodd injan car yn tanio. Roedd y ddau ddihiryn, gair sydd yma'n golygu ei bod nhw'n bobl atgas iawn, wedi cyrraedd car Dr Luke Font ac eisoes yn ei heglu hi o ddiono. Neidiwch chi mewn i'r jeep, mynodd Violet, ar ei holau nhw groi. Dyw dyn yn ei oed a'i amser, fel fi, ddim yn cwrso ar ôl ceir, atebodd Mr Pow yn gadarn. Gwaith yr heddlu yw hynny, ac fe wna i ffonio nhw nawr. Syddodd calonnau'r Baudelairiaid wrth weld Mr Pow mynd yn ôl i'r tŷ. Fe wydden nhw mae'n ofer oedd ffonio'r heddlu nawr. Erbyn i Mr Pow egluro'r cyfan wrthyn nhw, fe fyddai Iarll Olaf a'r dyn a'r bachau yn lle dwylo wedi hedd i flannu. Aeth Violet, Claus a syni nôl i'r tŷ hefyd, gan fynd i eistedd ar waelod y grisiau mawreddog. Roedd y tri wedi ymladd, sy'n golygu e bod nhw wedi blino'n lan, a heb dweud rhywun gair pellach, dyna lle buon nhw'n gwrando ar lais Mr Pow yn y pellter yn palu drwy'r stori ar y ffôn. Rhaid ei bod nhw wedi blino mwy nag roedden nhw wedi sylweddoli, a'r stori ar adroddau Mr Pow yn ddiddiwedd, achos y peth nesaf wydden nhw roedd hi'n nos. Deffrodd y trin araf yn dal ar waelod y grisiau. Roedd rhywun wedi lepio blanced amdanynt, a dim ond wrth ymestyn ei breichiau i ddi hynno, y sylweddolyn nhw ei bod nhw wedi bod yn cysgu. Ar draws y cyntedd o'i blaenau,
Roedd 3 dyn yn cario rhai o ymlusgiaid Wncl Mawd o Ystafell Yr Ymlusgiaid yn eu cewyll. Wrth gwrt y rhieni, roedd dyn bach crwn arall mewn siwt batrynol lliwgar, a phan welodd hwnnw fod y plant ar ddyn hun, daeth draw atynt. Fwy'n da fi'ch deffro chi blant, meddai mewn llais dwfn, ond rhaid i'n hi mi symud yn gyflym. Pwy ych chi? Gofynnodd Violet. Mae syrthio i gysgu pan mae hi'n olau dydd, a deffro pan mae hi'n dywyll yn gallu drysu rhywun. Beth ych chi'n neud ag ymlusgiaid Wncl Mawd? Gofynnodd Claus. Mae sylweddoli mae ar y grisiau y byddwch chi'n cysgu yn hytrach nag mewn gwely yn gallu drysu rhywun hefyd. Disgos, holodd Synnu. Mae'n meddwl pam y byddai neb yn dewis gwisgo siwt o liwiau mor llachar a'r dyn hwn wastad yn ddrysgwyd. Bruce yw'r enw, meddai Bruce. Fi yw cyfarwyddwr marchnatar Gymdeithas Herpetoleg. Fe ges I alwad ffôn gan eich ffrind, Mr Poe, I ofyn I mi ddod I achub y natrwydd. Nawr fod Dr Mawdwyn wedi mynd, maen nhw wedi cael eu gadael yn amddifad. Mae amddifad yn golygu ei bod nhw. Da ni'n gwybod yn iawn beth yw ystyr amddifad, torrodd Claus ar ei draws. Ond I ble ewch chi anw? Fel yn achos plant fel chi sy'n cael ei gadael yn amddifad, rhaid I ni ddod o hyd I gartrefi newydd iddyn nhw os gallwn ni. Gwyddonwyr, ambell sw, a chartrefi ymddeol. Bydd y rhai na allwn ni ddod o hyd I gartref ar y cyfer yn cael ei lladd. Ond casgliad Wncl Mawd yw'r rhain, protestiodd Claus. Fe dreuliodd oes gyfan yn creu'r casgliad hwn. Allwch chi ddim chwalu'r cyfan? Fel yna hi, meddai Bruce yn ddigyffro, siaradau'n uchel a chryf, nad oedd rheswm amlwg am hynny. Wyber, gweiddodd Synnu, gan ddechrau cripian I gyfeiriad Ystafell Yr Ymlusgiaid. Mae fy chwaer wedi dod yn gyfeillgar iawn ac un o'r nadroedd, eglurodd Violet. Gallwn ni fynd a just un ohonyn nhw gyda ni, y wyber farwol ar y naw. Na chewch, atebodd Bruce, yn y lle cyntaf, mae'r boi Poe na wedi dweud, mae yna piau'r nadroedd I gyd nawr. Ac yn yr ail le, dwi ddim yn debygol o adael I griw o blant fynd ar gyfew wyber farwol ar y naw. Ond dim ond enw yw hynny, mae'r creadur ei hun yn gwbl ddiniwed, medda Violet. Wncl Mawd oedd yn gyfrifo am ddarganfod y wyber honno, eglurodd Claus. Dyna sut roedd ganddo'r hawl i'w henwi. Ond roedd y boi I fod yn beniog dros ben, meddai Bruce, aeth I boced ei siaced lliwgar a thynnu sigar ohoni. Dyw cam enwi neidr ddim yn swnio'n beth clyfar iawn I mi, a dweud y gwir mae'n swnio'n peth dwp iawn I wneud, ond beth sydd I ddisgwyl gan ddyn o'r enw Mawdwyn. Ddewch chi byth watwar enw neb, mynnodd Claus, mae'n anghwrtais iawn. Sda fi ddim amser I ofyn beth yw ystyr gwatwar, meddai Bruce, ond os yw'r babi ma'n moyn dweud gwbei wrth y wyber farwol ar y naw, mae'n well iddi siapio. Mae honna tu fas yn barod. Cripiodd Synnu I gyfeiriad drws y ffront, ond oedd Claus ddim wedi gorffen siarad â Bruce eto. Roedd Wncl Mawd yn hynod beniog, meddai'n bendant. Roedd yn ddyn disglair iawn, cytunodd Violet, a dyna sut y byddwn ni wastad yn ei gofio. Disglair, gwychiodd Synnu, o'r llawr, ac edrychodd Violet a Claus arni, wedi rhyfeddu wrth ei chlywed yn dweud gair y gallai pawb ei ddeall. Gneodd Bruce ei sigar a chwythu mwg i'r awyr. Chwarae teg I chi blant, meddai, mae'n dda eich bod chi'n parchu'r hen foi. Yna edrychodd ar yr oriawr sgleiniog, llawn diamwntau, a wisgau ar ei arddwn a throi at y 3 dyn arall. Gwell I ni siapo hi, rhaid bod nôl ar yr hewl na sy'n gwynto fel sinsir o fewn 5 munud. Rhyddygl poeth, cywirodd Violet ef, ond roedd Bruce eisoes wedi cerdded I ffwrdd. Edrychodd Claus a hithau ar ei gilydd a cherdded tuag at Synnu. Ond wrth iddyn nhw gyrraedd y drws, ymddangosodd Mr Poe o rywle i'w rhwystro unwaith eto. Ewch nôl I gysgu na blant da, meddai. Ewch lan lofft tro hwn, rhaid I ni godi'n gynnar iawn fory.
Dim ond ar un ffordd i ffarwelio ar nadroedd oedden ni, meddai Claus, ond ysgwyd ei ben laeth Mr Poe. Fyddwch chi dan draed Bruce ar dynion atebiodd, a ffrin bynnag, rwy'n synnu'ch bod chi'n awyddus i weld neidr byth eto. Edrychodd plant y Baudelairiad ar ei gilydd gan awchneidio. Doedd dim byd yn y byd i gyd yn iawn. Doedd hi ddim yn iawn bod yn cwmawd wedi marw. Doedd hi ddim yn iawn bod Olaf a'i ffrind diefrig wedi dianc. Doedd hi ddim yn iawn bod Bruce yn ystyried Mawdwyn yn enw gwirion ar berson yn hytrach nag fel gwyddonydd disglair. A doedd hi ddim yn iawn bod pobl yn tybio nad oedd y plant am weld neidr byth eto. Yn wir, y nadroedd a'r holl bethau eraill diddorol yn Ystafell Yr Ymlusgiaid oedd yr unig bethau oedd ganddynt ar ôl i gofio ychydig ddyddiau o hapusrwydd gawson nhw yn y tŷ hwn. Yr unig ychydig ddyddiau o hapusrwydd roedden nhw wedi cael ers marw ei rhieni. Ei bod nhw'n deall pam na allai Mr Poe adael iddyn nhw fyw ar ei pennau eu hunain gyda'r nadroedd, doedd hi ddim yn iawn na allai nhw ddweud ffarwel. Gan anwybyddu dymuniadau Mr Poe, rhithrodd Violet, Claus a Sunny trwy ddrws y ffront, a dyna lle roedd y dynion yn llwytho'r cewyll i fan fawr a'r geiriau y Gymdeithas Herpetoleg wedi hysgrifennu ar ei ochr. Roedd hi'n noson leiad llawn, ac adlewyrchau'r lloer ar furiau gwydr Ystafell Yr Ymlusgiaid fel petai'n addurn dritfawr, o roedd yn wir yn ddisglair. Roedd Violet newydd alw yn cwmawd yn ddisglair wrth ei amddiffyn i Bruce, ac roedd hi'n iawn i wneud hynny. Roedd y gair bryd hynny wedi golygu bod gan ei hewythyr enw da am fod yn glyfar a deallus. Ond nawr, wrth weld Ystafell Yr Ymlusgiaid yn disgleirio'n llachar yng ngolau'r lloer, roedd ystyr ychydig bach yn wahanol iddo ym meddyliau'r plant. Hyd yn oed yn yr amgylchiadau anffodus a fyddai'n dod i'w rhan am weddill ei hoes, byddai caredigrwydd yn cwmawd wastad yn atgof disglair iddynt. Roedd yn cwmawd wedi bod yn wych, ac roedd yr amser gafodd y tri yn ei dŷ wedi bod yn wych. Doedd dim ots os oedd Bruce a'i ddynion yn chwalu casgliad yn cwmawd. Doedd neb na dim byth yn mynd i chwalu atgofion y tri, na ffylu disgleirdeb yr atgofion hynny. Ffarwel, dabl chi, gweddiodd yr amddifaid, wrth i'r wiper y farwol ar y naw gael ei llwytho ar y fan. Ffarwel, dabl chi. Ac mai ffrind Sunny yn fwyaf arbennig oedd y wiper, roedd Violet a Claus yr un mor ddagreuol a'i chwaer. Roedd y wiper farwol ar y naw hefyd yn crio, a gallai'r plant weld y dagrau gwyrdd bach yn disgyn o'i llygaid. Disgleiriau'r holl ddagrau yn dawel yn y nos. Diolch byth dy fod wedi dod o hyd i'r wybodaeth am fanbar fach sy'n brydodd Violet wrth Claus, wrth iddi gofio popeth oedd newydd ddigwydd iddyn nhw. Diolch byth dy fod ti wedi dod o hyd i'r dystiolaeth yng Ystafell sy'n brydodd yntau nôl wrthi. Dowch, gwychiodd Sunny'n dawel, a rhoddodd ei brawd a'i chwaer gwtsh iddi, achos roedd yr ieuangaf ohonyn nhw hefyd yn heidd y diolch am esgus cael ei chnoi gan y wiper farwol ar y naw, a gwneud hynny mewn ffordd mor gredadwy. Ffarwel, dabl chi, meddai'r plant disglair, y Baudelairiaid wrth i Bruce gau cefn y fan. Safodd y tri yno yn y nos, yn gafal am ei gilydd ac yn dal i godi llaw wrth i'r fan wythog ar wyheibio'r perthi siap nadroedd, troi'r gornel a waelod y dreif i mewn i lôn chwain, a diflannu yn y diolch.